Tere õhtust veel kord, kallid sõbrad, minu nimi on Ülar Kirsivu. Me täna oleme kogunenud siia toredasse Kohi aita selleks, et mängida üks set ühe plaadi pealt, mis ilmus minu juubeliks, mis on kohe-kohe saabumas. Mul on äärmiselt hea meel, et siia on saabunud väga palju inimesi. See viitab ainult sellele, et see muusika, mida me teeme, püsib elus. See muusika on 60 aastate vanune juba, ehk siis sealt 50. lõpust ja 60. algusest. See esimene bänd, kes seal avavale astub, sai esimest korda kokku aprillikuus Linnahalli stuudios. See on projekti bänd. Mul on äärmiselt hea meel, et sellel plaadil löövad kaasa just need mehed, kes seal löövad. Need on Margus Kappel, Viki Vassiljev, nii kus te olete. Argo Toomel, Rein Joaso. Tulge peale. Kogunege. Meil on täna peale selle plaanis veel mõned etteasted, aga selle esimese seti me mängime siis selle plaadi pealt, mis mõned inimesed on endale juba soetanud. Ehk siis see pool üritusest on plaadi presentatsioon, pärast on sünnipäev. Tegelikult vist oli vastupidi, ma jagasin kuidagi autogramme. Ja seda ei teagi nüüd täpselt, kumb see ennem oli ja kumb pärast oli. Igatahes meil on hea meel, et seda natukene salvestatakse ja meil on tulekul umbes 10-13 lõbusat lugu. Mõned lood on sellised lood, mida me oleme mänginud juba aastaid erinevates koosseisudes, erinevate pilimeestega. Mõned lood on sellised, mis tulevad esma ettekandele, seega juhtuda võib kõike. Aga see ju ainult kaunistab meie pilti. Nagu ka seda plaati, kus igasugused traagelniidid on alati näha. Väga hea kõne. On väga hea kõne. Väga hea kõne. Väga hea kõne. Ma panen prillid ette, et siis on kuulim näeb välja. No nii, vanematele inimestele, kes on vanakooli inimesed, mäletavad lugu nimega Tequila. Loomulikult on seda kõike baarist saada. Inimesed, kellega ma ei ole jõudnud veel tere öelda, me saame teha seda peale seda setti, rääkida paar sõna juttu, aga praegu on tantsupõrand teie pärand. Tequila! Thank you.
suur-suur tänu. Ma tuletan meelde, et eelkõige on meie kontsertbändi näol tegemist eelkõige tantsuorkestriga. Tantsuplatsil on mõned vabad paigad, siin ruumi on. Me teeme ühe rahuliku loo, kannab ta nimetust Sleepwalk. Suur tänu, Sleepwalk. Seda lugu salvestades oli väike eesmärk. Ma ütlesin, et see lugu peaks kõlama saksofoni poolt niimoodi, nagu siga oleks aia vahele kinni jäänud.
te saate seda üle kuulata, kas see kukkus välja nii või mitte. Igatahes mängitakse seda tavaliselt ilusti, mina käristasin seal. Me lisame natukene tempot ja mängime vana hea loo, mis on tegelikult pärit vanemast ajast kui 50-ndat ja see on pigem sealt kuskil 20-ndatest, 30-ndatest, Juju Boogie. Suur aitäh. Orkester Margus Kappeli juhatuse. Sinna plaadi peale sai valitud lugusid, mis jälgigi meeldivad mulle. Üks nendest heliloojatest on loomulikult Henry Mancini. Ta on kirjutanud filmi ja seriaalide muusikat. Ka järgnev lugu on teile äärmiselt tuttav. Ja tõenäoliselt jääb seda ka tulevasteks põlvedeks, sest see on lihtsalt nii legendaarne tegelane. Pink Panther. Thank you.
Maru Sappel, Viki Vassiljev, Rein Joasoo, Ardo Roomel, Ülo Rink, Kirsipuu. Selle plaadi tegemisel oli veel tavalistest saksofoni plaatidest natuke väike erinevus, kus tihti on solist ja orkester. Me üritasime teha niimoodi, et saks ei oleks domineeriv, vaid oleks seal bändi sees. Ehk vahel saks ei mängigi nii palju, kui loota võib. Me jätkame Surfing Musicuga. See oli muusika, mida viljelesid 60-ndatel erinevad kitarristid ansamblid. Me teeme seda saksofoniga. Pipeline. Suur tänu! Äge, äge kui meeldis. Meil on aeg minna kriminaalsemaks, minna tagasi Henry Mancini juurde. 58. aastal tuli välja seriaal nimega Peter Gunn ja selle tunnus muusika ongi järgnev teos. We'll be right back.
Suur tänu. Rõõm on näha esimese tantsu paare laval. Ja rõõm on ka selle üle, et tegemist on MC Concordiga, kuhu ka mina kuulun. Aitäh, Tarvo. Nii, ei pääseme üle ka ümber selle surfing muusikust. Surfarite muusika või eesti keeles tegelikult vist muusikatermin selle kohta üldse puudub, sest sellist muusikat kahjuks Eestis mitte keegi ei tee. Küll tehti seda väga aktiivselt 60-ndatel Ameerikas ja ka Euroopas. Näiteks ka Soomes siiamaani. Rein Juhaso. Puuliida ümberlükkamise lugu oli see. Järgnev lugu pärineb tegelikult jälle kitarristide pärusmaalt Rebel Rouser ja Duan Eddy. On see mees, kes on selle loo kirjutanud. Thank you.
Ohoh , Viki Vassiljev . Loodetavasti kõik teate, mis vahet on rockmuusikul ja jazzmuusikul. Jazzmuusik mängib õhtu jooksul umbes 1000 akordi. Saalis on 3 inimest. Rockmuusikul on vastupidi, mängib 3 akordi. See oli seda tüüpi lugu, kus oli 3 nooti vaja saksofonil mängida. Aitüma! Vahepeal võtab ingeldama. Me jätkame vana klassikalise rock and rolliga. Jerry Lee Lewis on see hull mees, kes on selle loo kirjutanud. On õnneks veel elavate kirjas ja vist ka esineb. Nagu kuulda oli, olla ta uuesti käinud Sun Recordsis midagi salvestamas. Tema kõrges vanuses ei kujuta küll päris hästi ette, mida ta seal teha suudab, aga küll ta suudab. We'll be right back.
Suur tänu! High School Confidential, Margus Kappel, Viki Vassiljev, Rein Joosu, Argo Toobel. Kõige olulisem on alati õigel ajal või ühel ajal lõpetada. Me teeme vahepeal midagi rahulikku. Viki Vassiljev, Margus Kapp. Kohe on plats puhas. Thank you.
Aitäh, et jäite põrandale. Meil on hea meel, et meil on jäänud üks lugu. See on kõige viimane ja kõige raskem. Peale seda teeme väikese pausi. Vahetame natuke pille. Te saate vahepeal käia baaris. Osta sööki juurde näiteks. Saame vahepeal rääkida nende inimestega, kellega ei ole kohtunud. Ja need, kes vahepeal ära lähevad, neile ilusad koduteed. Aga siis viimane lugu heliplaadil Good Old Sax. Tänu suure veel kord. Argo Toomel, bass ja bassi, Rein Juhaso, kõik võimalikud löögiristad, Miki Vassiljev, kuuekeelne, Margus Kappel, mitmekeelne, Ülar Kirsipu, Good Old Sax, suur tänu. Me kohtume ju mõne hetke pärast. Aitäh veel kord. Suur tänu. Aitäh.